نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. الآية. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Rohingya báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré hár kisimor perecani ar musibot ólottún hefazot rakók, Allahumma amin. Aziya 13 tarík Novembor 2021, cónibare kissú hotá loiyaré aññí onorár sámne házir óiyi. Ek nomboror hotá, Borma sorkare Arkanoré tamám Rohingya koumolla buliyaré ekkán ziyólhána banaiyaré raikké. Ar Rohingya koumoré hámica gulamir mazé rakíballa buliyaré eskimol toiyar gorí raikké. Dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorát asé. Oinno oinno koum ókkol duniyair mazé azadi zindigi, amonor zindigi, kúcir zindigi guzara gorér. Lekin Borma sorkare Rohingya koum ókkoloré cántittú mahárum goríyaré perecani zindigi, musibotor zindigi, laánotor zindigir mazé mubtala goijjé. Eén hálotor mazé añára Rohingya báiyain beggúnottú ettefak on accíl, beggúnottú ek awaz on accíl. Lekin kessú Rohingya koumor bútore kessú maincé Arkanor mazé Allar din zinda ówaré nosár, ar Rohingyar cántire nosár, héndilla aró dórmolla, Rohingyar hókolla, Arkanor zominor mazé mehénnot gorédde Rohingyar jomaat ARSA loiyaré mukálofot gorér. Aññí yián zani nofarídde, ítara ek torfóttun Rohingya buli hoiyaré dawa gorér, ar torfóttu Borma sorkaror ítara hémayot gorér, modot gorér. Ar yiáno buzí nofarídde, ítara ki asóli Rohingya náki oinno honó koum? Allah taala beggúnoré hédayot gorouk. Ar dui nomboror hotá óilde, Borma sorkare Arkanottú Rohingya koum ókkoloré fúrai felibálla buliyaré zeto kisimor kucíc ói fare, kule kul gorát asé. Ar Rohingya koumor bútottún zetará Rohingyar enkelaboré nosár, Rohingyar bútore ektelaf dháli diyaré Rohingyar enkelaboré hótom goríballa buliyaré sár, ziyánoré añárar amir sábe barbar, barbar zikir gorát asé. Ziyánor zinda mesal, kemor mazé hoto kisimor hádesa ókkol pec aiyér, onorá zanor. Yíanottún Rohingyar uggúa siyasotdan Mastor Muhibullaré zalem ókkole kotol gorí di felaiyé. Hiyár fore modrasa ekkánor mazé hámla goríyaré kessú ahale elom ókkoloré hóti gorí felaiyé. Iín hone goijjé dé? Onorá buzí faror, iín uitarár ham. Zetará Mastor Muhibullaré hótom goríyaré nize lidar óibolla buliyaré sár, ar Rohingyar bútore ektelaf ókkoloré boçái dibálla buliyaré sár. Lekin Bormar kessú jasus ókkole mosala yíanor mazé ARSAr uore elzam diyaré aiyér. ARSA e ham nogoré. ARSAr dá target óiye dé Borma sorkaror etek goron ar nizor janoré kurbani diyaré Rohingya koumor janor hefazot goron. Tóile ARSAr uore ziín elzam der, iín ki luwa zade hotá né, onorá buzí faror. Ar tin nombor hotá óiye dé, tamám Rohingya koum, ar hás gorí kemor mazé mojburi hálotor mazé asé dé manúic ól, aññí onoráre hoóidde, onoráttun ARSAr eésaniré foórai nofelón sá. ARSAr becá-becí bálai ókkol asé. Téçe bútottu aññí diyán ekkán onoráre yad delai di. Ek thaimor mazé sur dhahaitolla buli manúic gúm zai nofaré. Suri dhahaitiré hótom goijjé dé, ARSAye hótom goijjé dé. Zalemor zulúmoré ARSAye fúraiyé dé. Maiyafuain ókkoloré hefazot ARSAye goijjé dé. Cúd ricúotoré hótom goijjé dé, ARSAye hótom goijjé dé. Córaf, zuwa, zenáre ARSAye hótom goijjé dé. Háram tejarot, yaba sodori fúraibálla buliyaré zeddúr kucíc gorá foré, iín ARSAye goijjé dé. Ar bedini ókkole Ruáingga ókkolóre dórmottú fírai felibálla buliyaré kucíc goríyaré accíl dé, iín ARSAye bon goijjé dé. Te iín hotá ókkol aññí onoráre boyan gorídde, yiánor maáni yián no de ki, aññí ARSAr sáñti ókkolóre dudúr dhílla sáf gorí ar aññí dúi tulidde, yían no. ARSAttú yó golti óit fare, ARSAr sáñti ókkolóttu golti ói fare. Kiyólla hoilé, ARSAr sáñti iín sáhaba keramor fuain no. Iín óde Ruáingar fuain, iín Ruáingar báiyain, iín ódode Ruáingattú uçí aiccé de hodún de asé manúic. Itaráttu cótkara 20án golti ódde gile, aró 80án de asé taráttu bálai asé. Onorá 80án bálair torof soó na, 20án goltir torof kiyólla saibá? Te e duniya yiánor mazé cótkara cót, golti fade zaga no yián, sóiyi fade zaga no yián. Te ar zetará Ruáingar siyasotdan ókkol, zetará ARSAr fisáli foijjó, ARSAre hótom goríballa buliyaré dhoilla bodhoilla mocora ókkol gorór, ar propaganda ókkol cáye gorór, onorá zeto kucíc goríba goró, Allah no sailé ARSAre honó hálotor mazé tuáñra fúrai no faribá. Allattú fáisala gorá foribó, Allattú hókum gorá foribó. Alhamdulillah, ARSAr sáñti ókkole Allah taalar uore fura fur tawakkul goríyaré moidanor mazé laimmé dé. ARSAr sáñte Allar modot asé, Allar nusrot asé. Incáallah, Allah subhanahu wa taala ARSAre zaya no goríbo, ARSAr mehénnotoré honó hálotor mazé Allah borbad no goríbo. Aññí 4 nombóror mazé hoitó saidde, ze manúic ókkole ARSAr uore elzam diyaré, ARSAr bodnam goríbolla buliyaré kucíc gorór, dhoilla bodhoilla elzam ókkol diyaiyór, yar bútore tuáñra bicí dhoóñr elzam ekkán tuáñra nelai diyó. Yián ki buli hoilé, aliyazu billah, ARSAr amir sábe nobuwotor, nobir dawa gorér, yáto ARSAr sáñti ókkole amir sábore nobir dhóilla gorí maner, héen hoóiyaré manúic ókkolor zehénor mazé hotá ókkol dhalor, e hotá ókkol iín tuáñra nasómoc, obuz maincór dilor mazé dháli faribá dé, sómojdar maincór dilor mazé honó hálotor mazé hotá iín tuáñra dháli no faribá. Kiyólla? ARSA ibá sirif awamor jomaat no, ibár mazé becá bicí ulamaye keram ókkol asé. Muttaheda Ulama Kaunsilor mazé 350 zon boro boro muhaddes, ustadul hádis ókkol asé. Mufti bordor mazé 15 zon mahér alem ókkol asé. Ulamaye bordir mazé 300 ulamaye keram ókkol asé. Edún alem ókkol iín, iín beggún amir sábor átor mazé baiyat óiye dé. Zodi amir sábor bútore nobir naformani zorra borabor tákito buliyaré, zorra borabor naformani tákito buliyaré, edún Arkanor alem ókkol amir sábor átor mazé baiyat óito né? Honó hálotor mazé no óito. Te añár 2016 lóti añára amir sábor mojlis ókkolor mazé añára boiccí, amir sábor añára hálator añára jaiza loiyí, íbar akida, íbar amal, íbar akhlak, íbar muamalat, íbar tokowa, beggún añára mutala goijjí. Añára íbare bilkúl sáf faiyí, honó kisímor bútore añára dak no fai. Bolke íba uggúa nobi pak sallallahu alaihi wasallamor uggúa boro acek, ar íbar akida fura fura Ahlus Sunnah wal Jamaar akida. Ar honókiye zodi nobir izzotor uore dak félai dóite gile alo lelan íbar loi larái goríbolla buli aró toiyar. Ar íbar ebadot ókkol sailé, íbar telawotoré sailé, íbar zikir askaroré sailé, íba uggúa Allar woli. Te ar hás gorí aññí 1.5 bosór foijjonto óiye, híbar fúañti así dé, híbar fúañti háfiya gorídde, híbar fúañti tátuwa gorídde, honó kisímor de asé, tai nukso de asé aññí íbar bútore no dekí. Añáre tuáñra beggúne házar házar manúic ókkole añáre sinó, aññí tokoriban 40 bosór foijjonto elmo nobowir taalimor de asé aññí hédmot goijjí, Buhári Córif foraiyí, añár átor mazé cót cót moloi ókkol de asé neillé, añárar elómor mazé asé, añára zani nobuwotor silsila jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hé duror mazé aiyóre hótom ói giyé goi, ar muúntu nobi uçíbar nái. Añára honódin batolor de asé sáñt dóiya no, añára de asé golotor de asé añára etteba goríya no. Amir sábore añára sóiyi faiyí de tolla, añára de asé íbar de asé sáñt di zaidde, añára íbar etteba goríyaré zaidde. 5 nomboror mazé aññí tamam Ruáingga koum ólore yián zanai dir, azadi hoóde yián asanir sáñte faa zade cis no. Ar azadi hoóde yián tebul tok gorí hásol óde cis no. Añára nizor suké dekkí 35 bosór foijjonto siyasot gorónor baujudiyó honókkan bála notija no niyele. Yiánor maáni síyasótore namunaseb aññí héen hoiddé no, bólke azadi, azadir asól cíz ki, hotá yián aññí onoráre zanaibálla bóliyaré saidde. Duniyar tarik gobá, jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óite aij foijjonto zedúne azadi loiyé, beggúne kún diyaré loiyé dé. Aziya añára Ruáingga koum ókkole kún sára azadi loiyum hoilé, yián honó halotot no ói faribó né. Ar hotá yiáno zani rakó, cóidor kún koumor dase háyat, cóidor kún loi zomin ne tirar buzá de. Alhamdulillah, Arkanor mazé ARSAr sáñti ókkol musolsol mehénnot gorár mazé asé, musolsol hamor mazé asé. 31 Októbor 2021or mazé Ruáinggar fuain fañszon dase cóhid óiye, fañszone cáhadotor dorojare hásil goijjé. Buzó na, ibári cóhid ókkolor dase jomat, ibá cóhidor jomat de hotá yián onora buzí rakó. Yar fore 7 Novembor lóti 11 Novembor foijjonto musolsol lorai ókkol soillé. Te zinor mazé Borma militeri 10 zonor uore jahannam ma foóñiccé goi, aró becá beci gáil ókkol óiye. Ere bútore 9 tarikor mazé ARSAr sáñti ezzon cóhid óiye, ar zon dase, ar zon gáil óiye. Te iín hí dolil? ARSAye nizor dórmolla, koumor hókolla, Arkanor zominot aiyóre mehénnot gorí zadde híyanor uore. Ahárittún aññí onoráre mor báiyain ól, ar mor dustó ól, ulamaye keram ól, ar cágird ól, onorá beggúnoré aññí dawot pec gorí, onorá diloré, onorá Arkanor torof mutuwajji goró. Aññí yó Arkanor murár mazé así, alhamdulillah, bicí kúci liyaré así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.